the place where you come from. Yeah. So, no fit talk. My name na Uche. Yeah. Aye ask me. Aye. Aye ask me. Aye. Ẹ gbé yẹn yẹn síwájú kò Na me be Aye. Martins Luther King. Ìyànjú. Ẹ̀yin máa tún ṣe o. Igbosere High Temple. Aye ask me. Aye. Eh? Wetin be your Jew name? My Jew name Newman Uche. Eh? Na she be LM. My LM na. Wetin you collect for there? 46. No, I just never collect any. Ẹ ò gbá kí o gbà kankan. You dey lie. Why you dey lie? You no come know say na gold and silver you dey. Shey you no know, dem no tell you. You no come see like Ibeju-Lekki you dey. Dem no tell you. Eh? Just enter here. Baba crier. Ẹ ṣe kò ní sí. Balógun wà níbí. Ògògó wà níbí. Gold and silver. Baba crier. What a way to kpai. What a very sad way to kpai. You know what is funny? After dem kpai that boy, o, dem still open him gbola, dem still blast the gbola, scatter that place. So that when people even see am, dem no go even feel recognize. Dem no even, ah. But the truth is, Uche is not a victim o. That's what you people don't understand in how this cultism matter dey be. Uche sef don kpai kpai people. You don't understand? Uche don, you no hear wetin he call himself? Na him be Aye Martin Luther King. You understand? Exactly. Na him be their freedom fighter, be their activist. So Uche sef don stain him hand. But as a young man, is this the right way to kpai? Ask yourself a question. Is this the right way to kpai? You no go like old, make you kpai for your sleep. You no go like old, you no go like see your breakdown children. Wetin even dey funny be say when dem born Uche, him mama and papa go struggle for am, send am go school with the hope of say when Uche graduate, when dem don dey their old age, Uche go dey take care of them. Now Uche don go join cult, Uche don kpai. Nobody know whether Uche mama dey hospital, she need to see Uche. Nobody know whether Uche mama dey old age. Uche don go like this. Uche don go. Wetin kpai Uche? Wetin no make sense? Say na cult he go join. What's even funny is that this is 2024. Who still dey carry all these things for head? 2024. You dey carry young youths, youths dey carry out cult matter on their self. If at all you wan vex, you no go the politicians wey frustrate us, wey put us for this condition. The politicians wey make us dey where we dey today. And you hold tools. Una get tools. Una dey use am for una self as youths. These politicians go put us for serious poverty. We go dey frustrated. We go dey put our hand inside things wey we no suppose put am. Then at the end of the day, dem still come call us again. We go steal ballot box for them because we hold kala. Una sef go jump, go do am. Then after una do the work finish, when una enter una kush matter, dem catch una, dem no protect una. It's so sad. It's so sad that in 2024, where other countries, the young men of other countries, dey create, dem dey do AI, dem dey do crypto, dem dey do this one, dem dey do that one. Una sit down. Aro, mate, aye, yeah, Buccaneer. It's crazy. Anyways, rest in peace, Uche. I don't know, but I know say you don go, you don go be that. To the next person again. All I know is say no to cultism. Say no to what? Cultism. If you like, go join. You will learn, and you will learn the hard way. Don't play.